yangena ko Phevula bathi impi vuka mzukulu sekusile iqude selikhalile ngifuna uvuka uvunula uconsa bese uhloba nganayo injobo sayithu ngebandla thathana sihlango sikayihlo mzukulu usiqule ngaphandle usiqule ngaphakathi phela ubhekane neqhawe impilo zengisiza ungadlaleli ukuyihlula kepha udlalela ukuthi ingakuhluli ngoba uthi ungayihlela bese buyisibili igqema ingozi engegqwantala xashana kwenzeka igqema ingozi engegqwantala zoqaphela abawuthatha bawugeza igazi baze bangakuthwebuli bebukisa ngawe lonke izwe leli eyilalela wemzukulu ukube ngakhula ngesikhathi senu ngangiyohlezi ngikhuleka ngangiyokhulekela impilo kunokuphumelela empilweni ngoba kuyizo ukuphumelela empilweni ungenayo khumbule emzukulu ukuthi imgoqephe ngokushona kwelanga bonakala ngogwili bamba amaqhubu uchakide sesene wazibethela ngesikhwehle mloza kaChoko khombani inyathi kokukhanya livendi inkunzi kwaze imanzi iqiniso livele ngamanqina phansi kwedwabe kubeni inkohlo isiqoqosho emahlombe ndikimbi siyofumbathwa abayilangazelele kakade kubamba ezingelayo ngamajubane sijahe kwampumelelo silibala ukuthi ababuyisa sisukubo isuku isipheka ngemhluzi wenye inhlopheko ilesisuka kweni esiphambukele kweni nxasha nesijahe impumelelo ngokushona kwelanga sesekulungisa amapiki elungisela umlinde lobuthina ngathi ngoba ukukhala kwenkankani kusho ukuhlomula komhlabathi impunga bese zihla bezayihlinza amabhungu ngobuvaka ahloleke kwehlahlela zathatha ingcanga zateya ngesixhanti sasala sichaba amathamba sale machala hene sedelile phephisa wempumelelo ngenaxozela thena sesokulanda ngelomlahla nkosi sibala sibuye ngane enqashana sibale zibusisa kepha kuze kuphazamisa amadade buya kobhuda enqashana sibale iziphambeko zethu khumbule emzukulu ukuthi imgoqephe ngokushona kwelanga kubonakala ngogwili bamba amaqhubu uchakide sesena wazibethela ngesikhwehle vuka mzukulu sekusile hey